Къостайыхъӕуы капиталонӕй цалцӕг цӕуы спортивон зал. Ам сывӕллӕттӕ фылдӕр архайынц боксӕй. Хъӕууон администрацийы сӕргълӕууӕг Бигъуылаты Олег нын куыд загъта, афтӕмӕй бӕстыхай уыд мӕгуырау уавӕры. Ныр куыстытӕн сӕ фылдӕр хай сты фӕуд. Отопление нӕ уыдис. Душевой отопление нӕуӕгӕй сарӕзтам, йӕ проводкӕ нӕуӕг ивд у. Душевой дӕр сарӕзтам. Хъуамӕ лӕдтӕм гӕсгӕ мӕнӕн сфӕрӕзтӕй ӕви мӕн мӕнӕн акъуыри потолокты дӕр фӕуджыстарст. Стӕй ма баззайджын просто косметика, байсӕрдын мӕнӕ проводка кӕлтӕ уагътам, уыдонмӕ покраска кӕнын. Цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ залы сӕвӕрдзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг спортивон инвентарь. Ам ма ис тренировкӕгӕнӕн зал дӕр, кӕцы ифтонг у алыхуызон спортивон инвентарӕй ӕмӕ кӕй фӕнды, уыдонӕн фадат вӕййы ардӕм ӕрбацӕуын ӕмӕ спортӕй архайынӕн. Чызджытӕ сылгоймаг дӕр фӕндыд-иу, мӕнӕ надеюсь, уже хъарм куы сын рӕстӕг адих кӕныстӕм, цӕмӕй чызджытӕ дӕр сӕхи рӕстӕг цымыджын. Мы кӕрӕдзиуыл кӕрӕдзимӕ джиздӕр Желающих также то есть бирӕ ис ӕмӕ ис. Боксы секцимӕ цӕуынц 10 сывӕллоны. Цалынмӕ залы арӕзтадон куыстытӕ цыд, уӕдмӕ дӕр тренировкӕтӕ не рлӕууыдысты. Фӕлӕ ныр агъуыст цалцӕг куы фӕуа, уӕд та сын уыдзӕн хуыздӕр уавӕртӕ хъарм ӕмӕ райдзаст залы архайынӕн. Цоциты Фатимӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд «Абон».